Hitu kulat, Sejor Cholang chingrumpet pen. Pini ladak khei kaprek atum abangke Biswakarma pulo, itum abangke Tim Asei. Lahei kardom kardi pangchengdun chenglang pinisi. Ta Karbi atum laso se karkli ke ahok abangke jongjung cheklem bom chot sita angkan pen klem te puchot sita aphan kethe kangduk longle kangduk pen kangduk. Ke apotsi dokok ma, Hemphu atum pirthe athak seron sonni nangbidet pen Karbi akhei aphan, chotiki chokahong aphan, noke nopak kethip, ron ma kechedan aphan, chirnok kethip aphan ta halaso Hemphu atum nangthan tekang. Lasi Karbi atum angbong halaso ahut Hima Seri adeng puke nelitum Timung asor helo. Non ta Manting adeng ke Timung Sora Bingsi adeng. Halaso ahut noke nopak chirnok songsedet pen aphuri kiti ta nelitum helo, Longki Longkama atum helo. Si laso asai karkli abangke angbong penang ajak keding pen Karbi atum khei kaprek pen do chiju ajoine mena karkli aphi abangke nedet. Lasi non puthot non la Longkama along Hitu kulat, Sejor Cholang atum chingrumpet pen puthot Karbi atum jutang barim klempon hunang pu akemang chijing pen do, lasi pining ano abangke thekthedet sita neliphan nanghanglo, pini nardom binar dipilo, amut akan mesen, langthe langpong ta par-e thrat ase, lasi neli kamatha ateng pulo tangte la pini kan isi angbong la Hitu kulat, Sejor Cholang angbong kedo-an amotor gari, kor machine kedo-an tame ahirjume longji, suku chemang aveji, lam si neli lamthe ingson ko. Nelitum dak Sangkur ahithi along Sejor Cholang lapen ke dak gari kevek atum pen chelangpet pensi nelitum pini dak Tim Asei pu Biswakarma Puja pu bang aso atum kipu ke, sitame ilitum Karbi atum ke Biswakarma Puja aphan ke Tim Asei pusi kipu. Laso pachetongdun pensi nelitum pini dak Sejor Cholang lapen gari, auto, tempo, tomtom kevek kadokave pu chelangpet pensi nelitum pini Tim Asei sai ponlo, lapen kesai ta me-et mephun pensi nelitum pachun ponlo. Laso ajutang adhorom abangke ilitum chipavir nangne pu laso kematha pensi nelitum pangcheng ponlo, pining si pangcheng pon chenglang. Lasi kevangjilang aningkan pusitame nelitum la-an sose ako keklem pon thuji, ako kepathe pon thuji pu aphan ta nelitum ining alo chesik pon dolo, kachingvai pon ta dolo. Lasi pini abangke nelitum bumut bukan ta chetheklonglo, mesen mephun si chetheklong, pen ning sampiklo, kurusar aphan ta nelitum chorolo, la-an nangkebor-ipi thek apot, nangkeklempi thek apot, lasi kevangjilang ta me-et mephun pensi klem ponpo pusi nelitum matha ponlo, chesik ponlo, chedang ponlo. Lasi neli lamthe pen ke pangcheng tono pu alangli president ahin pen paningje thuna. Kunu lo, Jubel Bey, la laminate pen sok ta akam ana chunen lo. Nelitum abangke archak bo system nangkoklo, kerung kerek ta nelitum Samkur hithi area an vet Karbi asamkur an Sejor Cholang atum alongsi nelitum ta chodun chot la gari motor alongsi. Ako mo next kevangjilang 2006 aningkan abangke ako 26. 26 aningkan abangke ako nelitum ansose ako pathe pon thuna. Nelitum abangke alangtum aning eme pen abang non aphi abangke alanglitum abangsi ako poisa abang nangchipidun thulo. La Sejor Cholang atum ta aning kangsam pensi, aning kangsam atum an abang nang. La han kachojor atum kachojor atum ta. Kehang pini kehang pu abangke nelitum an pasi go le. An pu ke pupe ta mane aning kangsam pen nangpidunlo. Anke nelitum ta la jitu gari motor lo, dukan do-an le he. Atum pen chirung cherap cheroi pensi nelitum ta akam la pensi pachun-ilo.